Ӏумар ибн Хаттаб хьалаьцча, сурату ТӀур доьшуш вара Ӏумар. И кхечира: «إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع», бохуш хила долчу аятан кхечира иза, ТӀур олуш хила долчу суратангахьа дош долу. Баккъала а, шу Делан Ӏазаб хьакъ болчаьрга дуссур долуш ду хьуна, и Ӏазаб духто цхьа а вац хьуна бохуша, и аят доьссинчу хенахь велхара Ӏумар. ЧӀогӀа вилхира иза, и тӀех вилхина, ша волчохь вон хилла, могуш воцуш хилира иза. Цул тӀаьхьа дӀавигира Ӏумар, нах тӀе а хӀуьттуш, оццула могуш воцуш хилира иза. وكان في وجه خطان أسودان من البكاء. Делах кхоьруш дукха вилхина, шен бӀаьргаш тӀе охьадеана шиъ сиз дара цуьнан. Цо олуш хилла-кх: «لو علمت أن الله معذب واحدا من خلقه», шена хиъча, АллахӀ Дала шен халкъах цхьанна бен Ӏазап лур дац аьлла, шена и хабар шега деъчи, «لظننت أنني أنا», и